Благовернии людие, светло празднуем, осеняеми Твоим, Богомати, пришествием, и к Твоему взирающе пречистому образу умилно глаголем: покрый нас честным Твоим покровом и избави нас от всякаго зла, молящи Сына Твоего, Христа Бога нашего, спасти души наша. Апостоле Анание, моли милостиваго Бога, да прегрешений оставление подаст душам нашим. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приимшамо крест, последовал еси Христу, и действуя учил еси презирати убо плоть преходитбо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется. Преподобне Романе, дух твой возлюби будущих небесных благ наслаждение, вся яже в мире презрел еси, яко тленна и привременна, и, взем на рамена крест, усердно последовал еси Христу, и пожив богоугодно блаженнаго конца, сподобился еси славы, давшему тебе крепость, славы, освятившему тя, славы, достойно тебе, Отче Романе, прославшему. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Сладкогласная лира и богодвижимая славы, божественны и добропесненны, всезвучное пение Вседержителя, гласяще песнотворнего тоне, навсегда лучшая тайноводства, песненно да воспоется. Иоанн Кокозев богоприятный. Днесь, благовернии людие, светло празднуем, осеняеми Твоим, Богомати, пришествием, и к Твоему взирающе пречистому образу умилно глаголем: покрый нас честным Твоим покровом и избави ны от всякаго зла, молящи Сына Твоего, Христа Бога нашего, спасти души наша. Паки и пак смиренно Господу се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария, нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. На Тебе, Господи. Защото Твоя е властта и Твоя е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род, аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящии ся Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Изповедайте се Господеви, яко благ, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Изповедайте се Богу богов, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Изповедайте се Господеви, Господеви, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. И поразившему цари велия единому, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Изповедайте се Господеви, Господеви, аллилуйя, яко в век милость Его, аллилуйя. Ублажаваме Те, преподобне Отче наш. Ублажаем Тя, преподобне отче Романе, и чтим святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов. Ублажаем Тя, преподобне отче Романе, Владыче моряков и собеседниче ангелов, терпя потерпе Господа, и внят ми, и услыша молитву мою. Аллилуйя. Бдех и бых яко птица, особящаяся на зде. Аллилуйя. Колена моя изнемогоста от поста, и плоть моя изменися елем ради. Аллилуйя. Презрех Господа предо мною вину, яко одесную мене ест, да не подвижуся. Аллилуйя. Честна пред Господем смерть преподобных его. Аллилуйя. Пойте Господеви, преподобнии Его, исповедайте память святыни Его во всех людех чудеса Его. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. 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 Слава Тебе, Боже. Паки пакс мир на Господи помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, с Твоею благодатию. Господи, помилуй. Като помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария, нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Защото се благослови Твоето име и се прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона, посрамитеся от Господа, яко трава богне, полете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Святым Духом всяка душа оживится и чистотою возвышается, светлеется троическим единством священно тайне. и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяющия всяко тварь к оживлению. Прокимен. Глас четвертый. Честна пред Господем смерть преподобнего. Что воздам Господеви о вся, яже воздаде ми? Праведник яко финикс процветет, яко кедр, иже в Ливане умножится. Праведник яко финикс процветет, яко кедр, иже в Ливане умножится. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Защото со всяк положение наши чрез святии пребъдващи на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. За да се удостоим да изслушаме Святото Евангелие, Господа Бога да молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премъдрост, да застанем прави, за да изслушаме Святото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. От Лука Светото Евангелие ще се прочете. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време Исус се спря на равно място. Там бяха мнозина Негови ученици и голямо множество народ от цяла Юдея и Иерусалим, и от приморските места, тирски и сидонски, които бяха дошли да Го чуят и да се излекуват от болестите си. Бяха дошли те също и страдащи от нечисти духове се изцеляваха, и целият народ гледаше да се допре до Него, защото от Него излизаше сила и изцеляваше всички. И Той, като повдигна очи към учениците си, казваше: Блажени вие, бедните духом, защото ваше е Царството Божие. Гладните сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се разсмеете. Блажени ще бъдете, кога ви намразят човеците, кога ви отлъчат и похулят и изхвърлят името ви като лошо заради Сына Човечески. Възрадвайте се в оня ден и се развеселете, защото е голяма наградата ви на небесата. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие, очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми, изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. въздигни стените иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения, тогава на твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами преподобнаго милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Преподобне отче Романе, сладкопевцо во всю землю, изыде вещание исправлений твоих, темна небесех обреле сим от родов твоих, демонския погубил еси полки и ангелския достигал еси чини, ихже житию непорочном поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу. Мир испроси душам нашим. Спаси, Боже, Твой народ и благослови Твоето наследие, посети. Дева днес предстои в церкви и слики светих, невидимо за нас, молит се Богу, ангели со архиереи покланяют се, апостоли же, пророки ликуствуют, нас бо ради молитв Богородицы предвечнаго Бога. Твоя преславних чудес, приидите, люди, насладимся. Сея бо Адам от тления избавися, то бо от ковчег не ишем, но Богом сотворен бист. Древле убо Моисей в купине огненней Бога видет не возможе, ныне же от Троя рождашагося вся земля знает Сына Божия, но не може ней молиться. Сего ради прославляемую, яко Божию Матерь, нас бо ради Богородица молит превечнаго Бога. Светий Романе, моли Бога о нас. В в молитвах теплейший Заступниче и просиящим скорбящий Послушателю, приими моление Анания наше и Христа моли помиловати ни, единаго святых почивающаго. Просвещением силная Твоего просвети ви, Христе мой, мрак моего сердца и слепоту, даждь ми слово похвалити чистым смыслом Апостолу, благозарная добродетели и страсти Блаженнаго. Източник бо Ты еси мудрости и Податель благих, Многоблагоутробне, Теб уясни ви язык мой песнопение, приими похвальне, едине во святых почиваяй. От Иудеи дошедше отроци Вавилону, иногда верою троическою пламен беши по праша падуше. Месеца октомврия в первый день празднуем Покров Пресвятыя Богородицы и память святаго апостола Анания, единаго от 70, и преподобнаго отца Романа Сладкопевца, и преподобнаго отца нашего Иоанна Кокозела. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Отверз уста моя, и наполнятся Духа, и слово отригну, Царице Матери явлюся, светло торжествуя, и воспою, радуяся, Твоя чудеса. Твоя песнословци, Богородице, живый независтный Источниче, лик Себе совокупавшия духовно утверди. Божественных Твоей славе венце славы сподоби. Седяй в славе на престоле Божества в облаце лекце, прииде, Иисус Пребожественный, нетленною дланию и спасе зовущия. Слава, Христе, силе Твоей! Ужасошася всяческая о божественней славе Твоей, Ты бо неискусобрачная Дево, имела еси во утробе над всеми Бога, и родила еси безлетнаго Сына, всем воспевающим Тя мир подавающая. Божественно еси и всечестное, совершающе празднество, Богомудрый Богоматере, приидите, руками восплещим от Нея рождшагося Бога славим. Не послужишася твари, Богомудрый, паче создавшаго, но огненное прещение мужески поправше, радовахуся поюще: Препетый отцех Господь и Бог, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородично спасло есть, тогда образуемое ныне инеже день Твоему е, вселенную всю возвизает перди Тебе. Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Богородицу и Матерь Света песнь возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение рабы Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие в Сионе и святое имя Его, и милость Его в роди родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державы месте своего, расточи гордыя мысли во сердце их. Низложи сильныя со престол, и вознесе смиренныя алчуща, исполни благ и богатящимся отпустиши. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется Духом просвещаем, да торжествует, же бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматере, и да вопиет: Радуйся, Всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Пак и пак смирна Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази по блаженству Твоета благодать. Господи, помилуй. Като поменем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. На Тебе, Господи. Понеже Ти кланят всички небесни сили, затова ние на Тебе, Отца и Сына и Светия Дух, воздаваме слава, сега и винаги, во веки веков. Аминь. Крест, хранитель всея вселенныя, крест, красота церкве, крест, царей держава, крест, верных утверждение, крест, ангелов слава и демонов язва. Слава на Отец и Сын и Святыя Дух. Дамаск, апостолени Еможе опространил еси крепость мучением. Анание, учитель быв Христа гонящему, яко ученик нарочит Христа гонимаго, кнеможе о нас молися. О таинств Твоих, о чудес Твоих, како по Рождестве Дева пребыла еси, якоже прежде Рождества, како Бога вместила еси, нигдеже вместимаго, но воистину несказанна Твоя сося, благословенная Дево Мати Марие. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Госпоже Дево Богородице, покрый нас чудесным Твоим омофором, сохраняя град и люди от всякаго зла, якоже Тя пречудный Андрей виде во Влахернстей церкви молящегося, и ныне нам, Госпоже Владычице, послебеникую Твою милость. Всичко, що диша, да хвали Господа. Глас осми. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествения Его. Тебе припадаем, Госпоже, умилно кланяющеся молим Тя. Радуйся, Богоблаженная Владычице, многоименитая Дево, пророки преображенная честно, во Тя во яко роса Христос Бог сниде, и родила еси браконеискусная, чистая, и на руку носила еси всех Творца и Господа. Ныне о нас молися, славящих верно Твоего Покрова праздник. Хвалите Го в гласе трубнем, хвалите Го в псалтири и гуслех, хвалите Го в тимпани и лиц, хвалите Го в струнах и органе. Поет: Тя, Дево Богородице, ангельств чини, и славят патриарси со архиереи и святии апостоли, яко Матери Божией честно служат Тебе, видяще Тя за мир молитвотворящую ко Спасу всех Христу Богу, еможе помолися избавити град и люди, славящия Тя верно, и Твоего Покрова праздник чествующия. Хвалите Го в кимвалех доброгласних, хвалите Го в кимвалех восклицание, всякое дыхание да хвалит Господа. Паче: Аароне кивота, всю Тя Бог освяти Духом, Богородице, святым, и паче сонечных луч Твоих, святящимся омофором освящаеши церковь и люди, тьму грехов наших отгоняеши, избавляеши же от бед и скорбей верою чествующия Твоего честнаго Покрова праздник. Слава, глас шести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко виде Тя пречудный Андрей на воздухе со архангельским множеством, со апостоли и пророки и множество мучеников Сыну Твоему и Богу нашему граде и людех молящуюся Владычице и честным Твоим покровом покрывающую, не оскудей и ныне, Пречистая, спасти изрядное достояние Твоего Сына, пречестный праздник Твой празднующе множество. воздавшему нам свет. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грех мира, помилуй нас. Вземляй грехи мира, приими молитву нашу, седяй одесную Отца и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище был еси нам, проти рода злых. Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, по свете Твоему зрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Днесь благовернии людие светло празднуем, осеняемии Твоим, Богомати, пришествием, и к Твоему взирающе пречистом образу умильно глаголем: покрый нас честным Твоим покровом, и избави нас от всякаго зла, молящи ся Сына Твоего, Христа Бога нашего, спаси души нашия. Благословен